Very big good afternoon, country people dem. Pidgin News Debate for inside the last day for number 3 moon 2018. Tori for this afternoon, wetin we go talk? We strong number dem for this afternoon, we go talk na palava vote for senator dem wey e pass for Sunday, wey e be dey na number 25 day for inside number 3 moon for 2018. So for inside debate this afternoon, we go try for check this waka wey Pa Atanga Nji Nyati Nyati enter for Southwest, go for Buea, then e go for Kumba. The waka, e go last bring peace for inside that side for Southwest? Question wey we go try for debate on top this afternoon. Other small thing, other thing dem pass for inside country for the week wey just finish. Na banga wey gendarme people dem catch am, or na palava for urban confusion for side for Loum, or even palava control wey people dem for commerce dey make am for inside Douala here. Electric pole dem too dey so so for Njengu. All the one dem so, if time dey for back, we go try for enter for inside that chapter for talk am all in the proper. But sabi say main tori dem inside debate today, Senate vote and waka for Atanga Nji for Southwest, we go talk am. For talk this chapter for this afternoon, we get Nji Jespal, na so me I dey ever call yi, na president for Ngemba people dem for Douala side here. Oga President and big man for One for the Road, good afternoon. Good afternoon, Oga Ambassador. And I dey throway salute for country people. I sure say Elvis Golden dey hear me and all my brother dem wey dem dey for upside. So I think say make wuna shidon well, make we see how wey this story go pass from the beginning to the end. And I dey throway all salute for especially One for the Road customers. Thank you. All right. Na president for Ngemba people dem for inside Douala and big man sef sef for One for the Road for that side for Bonaberi. Another person na person wey we sabi plenty, e don turn our kombi too. Na Mola Jules Nana. Good afternoon, Mola. Good afternoon, Mr. Ambassador. We no forget say we dey inside Holy Week. So at least we go really talk this story dem with holy holy. Wahala. So na say make all thing e waka fine. As wey Jesus e wake up tomorrow for die, wey we dey remember say Jesus e wake up tomorrow for die, make e wake up, e carry all the bad thing dem go. All the bad thing dem make e go with am. Maybe but for Monday we go hear say fine thing dem dey happen for Northwest and Southwest. Surely, na we hope too that. Okay, I never forget your title today, so I hope say when we finish, we go talk the other one for back door. Problem no dey. All right, so country people dem, na so we dey talk, na palava for laugh and palava too for talk tori wey e go give all we sense as wey country dey happen. First thing as we talk this afternoon, we go concentrate over for inside Senate vote wey happen for inside Cameroon for number 25 day for this moon. Side wey we go start am na for Douala here sef sef. Make we take wuna go for that side for Alfred Seka College. Na for there wey vote e be pass. One of the vote place e be dey na for inside Alfred Seka College for Douala here. For inside Douala, one of the complaint dem wey councillor dem dey complain na this vote for elect am. The place wey dem dey vote, dem say e open, wey when you vote, put your paper for inside, if by mistake fall for down, dem go see say you no vote for dem. And another thing too wey dem be talk na palava money wey elect am, dem dey ever give am for councillor dem dey vote. Make we call am na 50 50 thousand dem give am for councillor dem wey dem dey vote. Dem say that money, dem instead give am na for people dem for state treasury for pay councillor dem when dem finish vote, like their transport money. And on top that one, plenty of the councillor dem say dem no be like am, even as wey Dorothy Lewunga Njoma, wey e be the turn turn, e talk say whether na treasury pay am or na elect am pay am, na so so ngomna money. Sabi say another big problem or another complaint, dem talk say the way wey dem be look out party wey dey on top chair for country here, na another one wey dey carry all councillor dem inside motor. E be just dey like say dem be dey fear say councillor dem for the CPDM people dem, dem for fit for vote for other people dem. So na some of the complaint dem that wey e pass for inside Douala here for chapter for that vote. But the one wey dey vex plenty people dem na this one wey elect am bring am say make people dem throway their paper for inside for vote. Dem talk say that one, if by mistake your paper fall for down, dem go sabi the kind one wey e dey. Sabi say other people dem dey wey dem be only come turn up for check as wey the vote e pass, wey dem dey call dem say observer. And na so too elect am people dem too, dem be turn turn around for see as wey the thing e pass. So na so this vote e pass for inside Douala here. I go turn my back for see na Oga President for Ngemba and big man, I say we don talk this chapter. Councillor dem, particularly one dem for SDF, one of the big complaint wey dem get am na palava that thing wey dem be dey go enter for inside change their card dem, put am for envelope. Sabi say if some card fall, normal normal dem sabi say you don vote for the party. So you feel say the complaint wey the councillor dem be complain, palava card, place wey dem dey put card, and even palava money, you feel say na thing dem wey be get for big true true complaint? For me, I no see am like any problem because when you dey go vote, the important one na wetin wey you don put am for your envelope and the person wey dey choose am. So for say you like complain say no, the man wey you dey reject yi own, the place e be very open, e seems e dey bring na that corruption system because some people dem dey wey, you know, I no know whether dem dey like take money for lie say no, dem go vote for here, but wey dem go vote for the opposite side. Because without that, I no see no reason why if you don go, you choose the person wey you wan vote, you vote for the person, and then you dey complain about the area wey you dey throway the waste. I think you dey talk about the waste, right? Yes. Of which that waste no dey count because No, e fit be wey you wan do that thing so the real one fall for down. The real one fall. The real one wey you wan use am, wey you wan go put on that box, e fall for down. E be possible. Unless say you go make man understand say na like how we don see say most of dem for dey na people wey dem dey use na stick dem take am take waka wey, maybe e fit happen for that level. But I think say normally e go be very difficult say when you don go comot for your house with your choice as you come. Na for there you dey go pick card, member. Yeah, you dey pick card for that place for choose all the cards dem. But when you don enter for inside the box wey you dey like decide whosoever you go vote, you understand? I think the complaint, I want make we be clear. This complaint na say the place wey all those card dem dey line up am, e be open, or the place wey when e dey go shidon for go like choose which person to vote, e be open. You be see that place wey all dem be dey waka go for go change? Yes. Okay. Na there dem complain. Na the complaint that. So for me, I no see say that complaint e really hold. Then how for the other complaint dem talk say most of the councillor dem for CPDM, all dem dey come na for inside one motor. E be just dey like say dem be dey follow dem for back, say e dey like say dem be dey fear say dem fit vote for different person. No, I You feel say e correct? No, I think say that one for me, I fit call am say na team spirit, eh? Okay. Without taking side, for me, if we for say we no take side, if you look am very well, na a team spirit wey dem don comot for their house with their team spirit. Wey me and you, I think say e no get any impact for do when it comes to vote. Wuna fit come for which kind motor, even for plane, but the reality na for field. So for me, being it the vote environment, the way wey dem come, na just say normally if you look well, even when referee for field blow bad game, whether player consciously e know say e don play bad game, e dey still run go stand for front referee, wetin wetin, but wey yi hand, if you look am, you go see the stamp wey ball don touch am. So I think say we dey ever get complaint, even for place wey complaint no dey. Mola Jules Nana, I no sabi whether you buy the same talk wey Nji Yes, don talk. Contrary to wetin wey Mr. Nji just talk, you know say dey so for Cameroon law, we get for exercise our voting duties through secret balloting. When you talk of secret balloting, e mean say dey so na only you inside that box get for know which person you dey vote. So for that reason, dem get for put everything in place so that make e really be secret. When we look at that, the ballot box today, place wey we get for go shidon for choose the card, e too be exposed. And as e be exposed, people dem fit interpret wetin wey you dey do for there. Just imagine as we be just try for explain am say if in the course of choosing the person wey you get for vote, the other one dey fall for down, automatically you fit get another interpretation. We dey inside Cameroon, we dey inside Africa. Person fit be for dey talk say, ah, so you vote na this other person, problem comot. Secondly, you talk about this problem for parties wey dey come na inside motor. Motor. E just be na just to express the sense say dey so this freedom of expression no dey for Cameroon. Most of dem, dem dey respect wetin dem talk say party discipline, wey no correct. When it comes to vote, make any person e express yi mind. You fit even be a member, a staunch person for some given party, then during election you decide for say, okay, the road map for this person wey wan occupy this post of responsibility, e no buy the idea. You decide for vote another person. But here for we country, you dey vote na the person wey the party tell you say make you vote. And moreover sef, before you wan go vote, dem dey put all people, dem even put police dem for your corner so that you be forced for vote the person wey dem want am, wey no correct. So conclusively, we talk say dey so secret balloting, e no be respected for Cameroon. Now, some other people dem too, dem dey complain before we talk all the chapter, but maybe we go talk all the chapter, then we come back for general thing wey dey happen for different side, and we try for look we country, whether we own country never reach age for that one. We dey talk this chapter for vote, wey you look that place wey dem be dey vote, na big, big problem. Ma Nadine, make we go Yaoundé too. For Yaoundé side too, the vote, e be pass fine, but for inside Yaoundé side dey, for side wey we be turn turn reach for Mfoundi, for government primary school for Bastos side wey the vote e be happen for Mfoundi division side, e be dey na normal thing wey e be happen, normal vote wey e be happen. But plenty people dem, dem be try for talk say wetin wey e dey wey big man, governor, e be get for kam do, and DO dem, SDO dem all, dem be dey for field for check as wey the vote e dey pass. Sabi say even big man for elect am wey dem dey call yi say Abdoulaye Babale, yi sef sef e be take yi time for turn turn for inside that side for Yaoundé for check as wey the vote dey pass. Na Abdoulaye Babale that, white clothes with cap. Governor sef sef be dey dey, DO, SDO dem. Normal normal, plenty people dey talk say thing dem wey concern palava vote, administration e no be concern for inside, so far as wey dem no be dey na councillor dem wey dem be dey vote. Normal normal, dem be no get for be for outside. So wetin you check for this chapter wey administration sef sef e be enter for inside the chapter for vote wey normal na thing wey concern councillor dem? Yes, Mr. Ambassador, we get for make a difference between the government administrators and the election governing body administrators. If na Abdoulaye Babale be pass today alone, e correct, that one no be problem. But this one wey dey see governor, DO dey pass today, e dey still push make we understand say dey so ELECAM no be independent. ELECAM be controlled by the government. So ELECAM no fit work freely. Na why that you dey see governor sef dey pass. Sometime wey e dey pass so, e dey influence those ELECAM envoys or maybe agents dem indirectly. So I just feel say dey so yi, and more to that, governor, SDO, dem no be council, dem no be municipal councillors. Normally, dem get for even stay for house, dem wait for the result, or if possible, through phone call for just get their agents wey dey around for see if things dem dey pass normal normal. And if things dem dey pass normal normal, I no even see any reason why dem be for come for dey. So e no correct. For me, next time, for next elections today, make dem leave ELECAM wey dey organize the election for start sotey e finish am. Dem just wait na only their reports. If problem dey, at least Constitutional Council dey wey fit continue. Now you be dey talk palava say ELECAM e no get one mop. Just for talk thing wey happen for Douala here wey we be just talk am small. Palava money wey councillor dem dey ever get am for transport. Normal normal na ELECAM be get for dey pay that money, but na people dem for state treasury dey give dem money. You don just talk palava say ELECAM no stand up e one. E mean say ngomna dey so so be for on top back ELECAM, so e go fit do the work better. Now you see thing wey happen for Yaoundé, wetin you get for talk? I think say, as our brother don earlier talk, for this country, we no get a good system when it comes for election for this country. If you look very well, yi wey shidon on top stick, e dey wan do everything possible for maintain yi position on top that stick. And again, most of these people dem wey dem dey go in for those different positions dem, dem get also post dem wey dem dey occupy am. Dem get friends dem, like as we dey talk about the DO, et cetera, wey dem dey come in. Na friends dem wey dem dey come in for, like, influence some certain people dem. Some dem dey start right for office level, you know, start for office level for, you know, intimidate worker. If you no do this, this, you dey wait this. So at the end of the day, whatever be the case, you dey discover say, for say make we get a very good system wey ELECAM fit manage election for this country free-handedly, government normally, even if dem wan talk say presidential election, the president wey e don already be outgoing, e no get nothing in power again when e don already dey stand also like a candidate like you and I. But for here, you dey discover say the person wey yi, e dey still go in for say by God grace, if e be, na yi dey manage everything in place, and at the end of the day, you discover say you no go ever get opportunity for manage something and then you no manage am for your favour. So I think say the upcoming days, if we be see na only uniform men dem wey dem dey around, dey patrol around, we go talk say na security. Because possibility dey wey dem fit come enter so before you wan discover, that ballot box, e don disappear. So if we see dem, we fit talk say security, whatever. Then if their own boss dem dey come, which means dem no get confidence for the field workers dem, because dem get for wait report for inside office, not for come for field come do the field worker yi own work. You get me? Person dey wey dey work for field, you dey work for office. If you don comot for your office and then come for field, wetin that person for field go do? E go go for your office go work? So at the end of the day, we see say the reason why dem dey come in na because dem wan defend their interest. Okay. Now, just for sabi say so so for inside this chapter for senator, before we come back for the corner side thing dem wey pass. For that side for Buea, the senator vote too, e pass fine, according to report. Even as we sabi for that side so for Buea, e be dey na big big correct fight wey e pass for Buea side dey. Country people dem, as wey dem comot for come vote, we take wuna go for that side for Buea for talk this chapter for senator vote dem for inside Buea. Country people dem, sabi say for that side, no just jump enter for Bamenda. Na Bamenda that we dey see am. Thing wey pass for inside place like Bamenda, country people dem, na that camera wey dey see am, wey dey put am, na the camera thing dem that wey dey see am for inside government, for place wey dem be dey vote for Mbengwi side. Na thing that wey be catch all people their eye dem. Who put the camera, and the camera wey dem put am for there na for do wetin? Na the big big question that wey people dem dey ask am for inside Bamenda. Na the thing that pass. Even governor sef sef, Adolphe Lele Lafrique, e be turn turn as wey e other people dem be do am for check as wey the vote e dey pass. For Limbe side, as we sabi, councillor dem, we hear say dem be keep dem for hotel overnight. Then na only the next day dem be turn turn for carry dem. Vote e start for Limbe too late. For Buea side, na oga mayor, former mayor sef sef, Mbella Moki Charles, na one of the people dem that wey e own people dem dey glad after wey vote wey e comot for that side. According to the counting dem, dem be dey talk say na CP e win, even as wey SDF e don write complain say make dem cancel vote for that side so for Buea for seka say the vote e no pass fine. So all the one dem so na thing that wey pass for inside this chapter for Senate vote. Oga Nji Jespal, president for Ngimbam, maybe we go begin for talk this chapter for councillor dem. Sabi say Northwest, Southwest na place dem wey e dey so so hot, even as we dey try for make am dey make am understand say place no dey hot. We see camera for Mbengwi, that camera be dey do wetin? For that side for Buea, we get chapter of for Limbe, councillor dem, dem no be sleep for their house dem overnight. Dem come na early morning time or dem carry dem for different side, vote e start late. And for Buea, wetin wey happen for there na so so this confusion, this fight for talk with Ekema Patrick, wey na mayor CPDM and ex-mayor for Buea Council, wey dem dey call yi say Mbella Moki Charles. When you put all the thing dem so now, so wetin you fit talk for the vote as wey pass for the two Anglophone place dem? I think at the end of the day, we will see that report, and if you look well, you look the other side dem wey don get that vote going back for that area, you go discover say, you know, a lot of problems dem dey. Just we na you, we don see how wey hall e be empty. And moreover, if I wan ask a question too back for you, like how we don talk camera, est-ce que we don come for these other regions dem, you be see wey camera be dey for there, and why now when dem go for that other region, dem dey start now for think about camera for put am, which means something dey under the table wey dem no wan bring am put am on top table, me dey, being it the councillors or we, the people, make we see am. Because in reality, I no think say if everything get for be done like the way dem don do am for the other side dem, camera, dem get for come overnight, for come put camera, might be for like track some certain information inside voting hall. I think na inside the hall. Na inside the hall. So if we fit talk for outside, if e something. But now, unless na a new system wey dem wan bring am, but then if na a new system wey elect am, I want for talk say, I think say if dem talk say Cameroon, like how we president be say Cameroon be one and indivisible, if dem get a system, that system get for be one and unite for the whole nation, right? ELECAM no go get different different system depending on the regions, or might be, I no know. Because if the system don show say na camera get for be, and then dem show am too, make we all we know say camera be everywhere. If camera no get for be, then no reason no dey why for a particular region e get for dey. Sotey you dey hear dem dey name another person dey say no, make dem count this. Okay, but I think if all yi reasons dem wey e put am down dem be clear, and then make government see back into it, no be say make dem just publish the result when you no hear the other person yi own plead. But I think say whatever be the case, if we look very well, we go discover am say that region na a region wey don be led on its own, say make dem do whatever, and then I think say everything we put am for God yi hand. Now we get this chapter too for Buea, wey na so so e dey like say na some small fight or some small magu magu. Ekema Patrick, wey na mayor for Buea, and Mbella Moki Charles, wey na senator since for the last year, and sotey now the two brother dem na the same tribe, Bakweri, but e dey like say dem no dey wan see demself face face. Na so so talk, the one dey talk yi own, the other one dey talk yi own. But wetin you feel say e correct sef say brother dem for the same village dem get for dey over talk? No, I think say we don see this party issue. At first, we be get some belief say SDF man no fit greet CPDM man, not to talk of the leaders. Because the leader be make make we believe, I talk like SDF leader, in those days be make make we, the militants, we believe say e dey so, yi and the other party man like Paul Biya, e no fit like greet hand with yi, of which be be zero. So if wuna the leader fit already dey show such an image, at the end of the day, two brothers dem wey dey come from the same home, I think there is some word dey wey dey have, a common word wey dey use am for Pidgin, say you born pikin, you no born yi heart. Which means you fit born two brothers dem, dey come out. This man get yi own party, that one get yi own party. But when wuna come back for family meeting, wuna dey talk family issue and then wuna forget about party. But today we don come for discover am say when e come for this issue for party, na personal interest wey everybody dey go in, and all man wan defend yi interest. So if you be my brother, I get my party and I wan defend my interest. I come for discover am say na you dey wan put sand for inside my garri wey I dey prepare am. E go up to a level wey e be possible for brother sef for eliminate the brother just because of that personal interest for this our country, of which e be wrong. And I think say at the end of the day, the same leaders dem wey dem be make make we understand say dem no fit shake hand for each other, dem come for make we understand say dem be very good friends. Dem dey communicate. Times dem dey wey the other man dey call yi say, "I dey wan go for lunch. What should we do?" E dey come, dem go take something together. But we now, the common people, dey fight. So I dey beg say at the end of the day, if we fit really understand say politics no be fight, na just a choice. And that choice, if all leaders or all politicians dem wan go in with the sense for go bring a change, you dey understand? Say you wan go bring a change. Like you call me a president, before I wan take that position as a president, being it for my village community here, that's Ndeka, Songwa, I get a goal for mind, say I want this for my people. You understand? But if you wan go just because you wan get that name, make dem call you, I be sorry. And when you go, you get for lead the people for side wey you go with the aim for lead dem. Because if you want say make na dem lead you, dem fit mislead you. So I think say make we brothers and sisters, make we no over get into this politic and then we come spoil family or we spoil regions or whatever. Yes, Mola Jules Nana, we don talk Bamenda, the thing wey be catch all man yi attention na that camera for inside voting house for Mbengwi. Dem never tell we who put the camera for inside, sotey now we never sabi. But sabi say already for side for Buea, na so so this normal palava e don dey happen with mayor and senator. When you look the vote wey pass for that side and councillor dem wey dey sleep for hotel overnight, then motor come pass pick dem for Limbe. Wetin you fit for talk as wey the vote pass for that side for Lebialem side, say we hear say na aeroplane e carry councillor dem, dem go vote na for Dschang? Yes, I go begin with that wey pass for Mbengwi, that camera. From the presence of that camera for dey, e reflect the results for the elections. Full stop. I be very, very convinced say that party wey e lost, e be know internally say e councillors dem dey complain. E be get that confidence for e councillors dem. And for that reason, since most councillors dem, or even talk say some militants of some certain parties dem for this country, dem respect wetin wey some of this North dem be say dem be prisoners without crimes. Just because dem be councillors, dem be forced for follow the ideologies dem wey come from the helm of their party, which dem call am say dey so, the party's discipline. So dem be prisoners of that discipline. That ideological difference no dey for there. Dem no fit shidon so say, "Okay, I get my own idea for express am." Say no, dem tell dem say you must vote that particular person. Na why dem put camera for there say for choose or trace out the person wey e no go respect. People dem dey need the Wey dem no go maintain, wey dem no respect that their discipline. And e no correct at all. I know say dey so dem don file in a complaint for the Constitutional Council for that. And I be very convinced say if at all say the bodies that be, dem respect the law, dem get for punish the person wey e put that camera for there. Then I'll go back now for Buea. The problem between Abeg, ma I jump in. I wan ask a question. If you wan come back now for that issue for camera for conclude, because you don dey go for Buea. Look with me, wetin be the impact for a councillor wey might be dem be prepare say you must vote this, and then e dey come wholeheartedly, but despite the fact maybe e no know say camera dey, or e come, e go vote the opposite party. Wetin you and I would think say tomorrow for yi position of work, if one day e come happen say that the same boss e come again come sit, wetin you think say yi work? You see risk for yi work, or e get the probability for say make e keep yi work again, e be high or low? No, but President, I go make you understand say this so, when it comes to party's discipline, na party dey decide who get for be councillor. Thanks. If you today, you behave as other people don do indirectly, you go vote person wey party no be want am, just take note say next election, yeah, dem no go accept say make you go in as a councillor. Thanks. Na one, na the first discipline that. Secondly, you know say most of these people dem wey dem dey call dem for this TCS for Yaoundé, this criminal court for Yaoundé, most of dem be very, very political. Even you wey dey for there, just because maybe you no be disciplined and you be member of a given party, make we no talk say the ruling party. Tomorrow dem fit just decide for talk say, okay, yes, say dem be once give you 10,000 francs to go feed some your militants dem, you never show the receipt. For that reason, dem dey call you for there because you don siphon public funds. That's another possibility. So na why I talk say this so na party discipline. And so long as that party discipline exists for this country, nothing no go go ahead. You go hear say people don resign for opposition or for the ruling party, people go be na hand clappers when it comes to decisions wey dem get for take am. Dem get for accept because na survival of the fittest. Dem wan maintain their belle. But if that vote e be a secret, like how we talk about secret ballot, I think say you, the individual, the councillor wey dey go in for vote, you get a choice. E no be say might be because you be a councillor for this party, wey you be obliged for vote the person wey e stand for the name of the party wey you be belong. I think say councillors dem normally, dem get for dey like uniform men dem for our country, even though you and I, we know say uniform men dem no suppose for get a party wey dem belong. You get my point? But at the end of the day, me and you, we dey see how wey dem dey lead people dem go here and there for do campaign. We know uniform men dem wey dem dey inside party, but dem no suppose for get a party. So if you go already say you wan go vote, you no be obliged say because you get somebody wey dey represent a party wey you belong, et cetera, or e be your boss and e dey for a particular party wey you must vote. Yes, Mr. President, just breathe small so that me I go down to my own point of view. As I wan try for talk, I say this so, yes, that party issue, party discipline, wey dey force people dem make dem respect am. Na the key parties dem for this country. Thank you. Because now dem no dey accept person bring out the ideas, I mean, dem respect am. Then if be say me I go back now for my town for Buea, between my mayor, Mr. Ekema Patrick, and my senator, Mr. Mbila Moki Charles, the two of them, dem dey fight for a given position. For that particular zone Buea, Mr. Ekema Patrick, e wish na say one day make e be too some big man for Buea, make dem hear too for yi. Mr. Senator dey for there too, e wan maintain yi post. Dem say Mr. Senator be first be na mayor, e leave before Mr. Patrick Ekema take over. So na that fight be in between them. E just need now, e just show openly say even for Buea, CPDM, dem never succeed for discipline obviously their militants dem. If not, dem for just call dem for one table, dem tell dem say stop, or dem discipline dem, tell dem say, okay, if be say you no wan follow these steps, dem put you aside. But dem continue. Na why people dey vex. Then when I think now, this other one say dey so dem go take people dem go for hotel, go put dem so that the following day dem vote for a given party. This one na pure nonsense. Why? Because But you no check say na for seka security too, sabi say place dem like Southwest, Northwest, the fear wey dem be don dey warn people dem say make dem no go vote, make dem no go vote. If dem vote, dem go show dem. You no fear say maybe na for seka that one too dem move dem from their house? Yes, dem say if na security, why dem no carry too the other opposition councillors dem too dem go? So dem prefer for say make that insecurity, make dem shoot people dem wey dem be opposition, then only that councillors dem for that given party dem be protected. I will say no. Na just when dem carry dem so, all through the night dem dey brainwash their heads. Dem dey tell dem the consequences dem if dem vote the other party. Na wetin dey happen that. And you go discover say dem go keep dem until when dem go come out from the election hall. And I will tell you one thing, I say, like me, one of the members and leaders dem for this party, at times so wey you comot outside, dem tell you say you come prove say you no vote the other party. And for prove am, I say to you, you bring out your opponent yi ballot paper. So e just be as you just be a prisoner. So we just pray God say with time, make things dem change. We will feel free for express ourselves, be it in the ballot box or maybe now for one of the thing wey be surprise people dem for vote for Limbe side, sabi say na for Limbe wey all the vote happen for Fako, since na their own capital that for that side for Buea. This Ekema Patrick Esunge wey na mayor, time wey be enter for vote, wey be councillor, e see am say for yi space, some person be don already vote for yi. So who be fit do that kind of mistake? Na devil enter vote for Ekema Patrick yi space? No, e possible? No, first ask am if e be possible. No, e be quite possible. Because talk say so person like me wey I dey inside this politics for almost 10 years today. E be possible. Be possible how? It depends now on those people wey dey control the voting inside that hall. Because some people wey dey enter inside hall just because say dey so dem belong to this particular position, you talk say, okay, go and vote. People wey dey really control, after you finish vote, for you for even sign, dem go make sure say dey so place wey you dey put that your fingerprint, na your name that. But how come say person e go leave yi own name, put fingerprint for ambassador yi own name? E mean say something e be wrong. And if you go deeply, if you investigate better, you go understand why dem vote, if at all dem vote in place of Ekema Patrick. Because e be already show yi mind for wetin wey fit happen tomorrow concerning maybe yi opponent. Well, and just to sabi say Professor Kale, wey sef sef na person for SDF, e don write a petition for talk say make dem cancel vote wey e pass for Southwest, for seka say some area dem dey wey the vote e no pass, but according to the small pikin counting wey dem make am only for that side after vote e pass, dem talk say na party wey e shidon for chair, na yi e be get upper hand. So for Professor Kale, e don talk say that one na big big rubbish. So e don write petition say make dem cancel am. Na the same petition wey people dem too dem dey write am for Bamenda side for talk say after wey vote e pass, wey dem count am, the small pikin own wey dem count am for that side, e be show say na opposition e be get plenty. Dem say that one e dey show say na ELECAM e be give big big majority for SDF people dem. So sabi say na Constitutional Council e get for talk last talk for inside this chapter for vote wey e pass for on the 25 for inside this very month. And for start prepare for that one, inside the week, people dem for Constitutional Council dem be put people dem wey dem get for shidon for count that vote, all the vote dem, and for give result. Make we talk chapter for these people dem for vote counting commission wey dem put dem for chair. Na big man sef sef for inside Constitutional Council wey dem dey call yi say Clement Atangana. Na yi put these 21 people dem. Sabi say two of the people dem na people dem wey na Supreme Court e send dem. E mean say na Supreme Court people dem dem appoint. We get five wey na Minister for Territorial Administration, Atanga General Nji sef sef e give dem appoint. Then we get another five wey na people dem wey dem comot for ELECAM. Then nine people dem wey dey represent political party dem wey dey be inside palava for vote for senator dem. So dem don shidon for chair since inside the week, and normal normal, if dem get for look that their 3 day dem wey dem give am for dem for count vote and for see say all thing waka fine, Constitutional Council people dem, dem get for don get that result dem by now. Sabi say Constitutional Council, day wey vote e pass, dem get 15 days for dem for comot for give we the last last vote election before maybe people dem wey dem get for make complain, dem get for comot come. Now, Oga Nji Jasper, I go turn back for you. When you see the people dem wey dem bring am, you feel say Pacha no go so so fit for pass? We get two people dem for Supreme Court wey dem send dem, five wey dem comot na for wey na minister for territorial administration e give dem appoint. ELECAM too get e own appointment dem wey e give am five, then nine people dem for the political party dem wey dem be part for inside the vote. I think if you look very well, you go see say na that nine dem wey dem be people dem for political parties dem wey we fit talk say any person go try for struggle for see whether yi party the count e be okay regarding the fact say yi e represent yi party. But then the other ones dem, who appoint most of these ministers? I think say na the president, and the president be belong where? For a particular party. And if you look the entourage, at the end of the day, you discover say all the people wey dem dey there, dem be belong to a particular party. Na my own small analysis wey I don make am. Of which, if you look am very well, being it Atanga Nji Paul, minister of this, minister of that, at the end of the day, even for the ELECAM body even, you dey discover say all those people dem, dem get a particular interest for a particular party. And now, when you come now for come see such a team be put in place, at the end of the day, to be sincere with you, say e go be difficult say 10 against 1, that one fit get a voice. Because even if dem wan talk say vote, we go on vote for some certain decision, majority go still count. So for me, I think for real, when it comes to issue for election for this country, na just say normally e no be possible say a country fit go bring different country make dem come supervise things like election. For say, if not, the only person wey for fit even do supervision, sotey make e be clear, make we know say pacha no go dey, na say make Jesus Christ come sit and then e do the. But to be sincere with us for this country, I think say after everything, make we get the fear of God. Because if you get the fear of the Lord, I think na the whole thing that wey I fit talk. But at the end of the day, if you look am well, so those people dem na people dem wey dem go just, dem get something for mind, and if e fit achieve am, good and fine. God no dey exist. God na thing wey we dey talk, but e no dey exist. So, Okay, Mola Jules, wetin you fit talk for this commission wey dem put am? You feel say the work wey dem do am na the correct work wey dem do am, dem give am for Clement Atanga and people dem, say make dem shidon give the last result dem? Okay, Mr. Ambassador, if you just see sef the duration before the results dey come out, you dey understand wetin get for happen for there. Those people wey dem appoint dem, na just a means for say make dem chop their own part for money. Na just a means for share the cake wey dey exist. For if dem for want say dey so for put an end to this, all those appointments, for any decision wey be for be taken for that commission, na through a simple majority. And when you see maybe representative from the Ministry of Territorial Administration, Supreme Court, maybe the ruling party, the other parties, you go discover am say the number outweigh even the representatives of different parties. So if be say, even if dem talk say, okay, for Northwest, this particular party don win, or for Western region, wey for a given area wey the ruling party be get about 43 councillors, then after elections, dem discover am say two of those councillors dem vote na opposition. If dem discover am say some fraud dey, dem file in a complaint inside this commission, the majority go just put their hand up, say no, make we leave am make e pass. And e go pass. So na just a means of sharing the money. I feel say dey so this election wey dey hold for Cameroon, within a period of 48 hours maximum, results fit come out. This administrative bottleneck, I no know why e get for dey exist. Clergymen dem dey for this country, or civil societies people dem dey for this country wey be say we nominate dem, we appoint dem, we tell dem say handle this election within a period of 48 hours, results go be. But now dem say 14 days, 15 days. This 15 days na for wetin? Na we say okay, dem go call this person, the minister for dey say, for your place dem dey win you, eh? The minister go say, abeg, I no want say make tomorrow dem move me because dem don win me for my place. Wuna do everything possible. Or you go call this other person, talk say na so e dey happen, tell say, you know, no forget for say na because of me dem appoint you for there. So if this wey make mistake, na all that for you. So na politics. Now, I just want we for enter for that number of days, we own brother country wey dem call am, or sister country wey call am say Ivory Coast. We dey take example for there. Na pass wey you just talk palava the number for time wey normal the vote be get for comot. According to plenty people dem, dem dey talk say normal normal, ELECAM as wey be dey say na dem sef sef dey look out the vote. Dem be just one person get for shidon call North, ask am say how e pass, the vote for there how e dey, South how e dey, East how e dey. Only for that day when dem get all the result dem, dem fit join am, dem talk say okay, na this party win, na this party win. As we talk, but we dey try for ask, even ballot, there some people dem dey curse Cameroon, some councillor dem be talk say Cameroon for 2018, e dey like Cameroon for 1970 something. Say normal normal by now, dem be don get for change the way wey dem dey vote. So you buy that idea? No, we get for understand something. Na that political will e no dey exist. People dem dey for chair, dem wan maintain themselves. If dem bring in change, like tomorrow dem go leave that chair. And who, as my brother talk for there, who go accept for climb on top a stem, then take saw for cut that stem? If you even cut their neck, you say wuna need an independent body for govern, maybe for manage election of this country, no go ever accept. You go even tell dem say dey so, okay, make dem make a means wey through internet, within a period of 48 hours maximum, results go comot. Dem go tell you say no, no fit accept. We get good good computer engineers dem for this country. We get am. We get so many intellectuals of this country dem fit manage this election. Even presently, that particular day, before e wan reach even 10 o'clock for night, we already get the results from Northwest. All sides. All sides we get the result. Wetin dey prevent dem for publish the result? Dem wan take their time. No, dem need for work now on the real result and then bring now wetin wey e be demanded, wey e be needed. No, dem get for work now for their own results, so dem wan give we. That one say e be needed now, no? By who? Ah, so that's it. All right, so just the last topic or the last thing we get for talk for chapter for this palava for senator vote. And so we dey so so wait the last result wey na Clément Atangana people dem dey get for talk am. Sabi say immediately after wey vote e pass, Minister for Territorial Administration, e don stay we never see that one, Atanga Nji, e be hold press conference with tori people dem for talk as wey the vote e be pass, and e be talk say the vote pass fine, give e own number for people dem. But sabi say for inside the chapter, so so ELECAM big man, e comot e own press conference, e talk na different thing, opposite for thing wey Atanga Nji talk. Now, Nji Jespal, president for Ngemba, I wan ask you, for plenty people dem dey talk say Minister for Territorial Administration no be get right for comot talk. Say normal normal that press conference for how wey vote e be pass and number of people dem dey vote na ELECAM. Wetin you get for talk? I think say for our country, dem don dey take banana dey chop am with potatoes. Wetin I mean? If already for our country we don get communications house like how we get Equinoxe wey dey knack tori very well, get many other concurrents dem, and then the Minister of Communication, na yi dey send out communication in the name of porte-parole. At the end of the day, you see with me say na two functions dem wey dey do am at a time. I wan come now for that Atanga Nji Paul. According by Atanga Nji Paul, I be sorry say me sef that Nji dey for my name, but then according by Atanga Nji Paul, everything dey ever be okay. I no know if you get me well, eh? Everything dey ever be okay. The only thing wey e no go be okay for yi one day, na if dem happen for touch yi bread, yi daily bread. That's the bread wey dey get am per day. That time e no go be okay. But as far as any other thing dey happen, e fit comot here for go give report for another man yi job, for make me dem see say e dey do a very good job. You know wetin wey mean about appointment? Na when dem just appoint you, you must struggle for, yeah, for prove am say that work, that position wey dem appoint you, you go work sotey go pass level. And again, I wan end my small tori for beg our brother Atanga Nji Paul say if you be a player wey you dey inside field, you think say you fit play all position at a time, you go find yourself go dey catch ball for inside pole, and wey at the end dem go give penalty, which means you be na a handicap for that team. So you better be a player wey you get your fixed position, you dey lot just around your position, because by the time wey you leave your position for go play another person yi position, you wan come back, ball go don pass for your own position for go. So I think say the only advice na say make we leave any person make e do yi job as the job description. Me na you, we no fit go into detail because when dem dey appoint dem, I think say dem dey give dem job description. I doubt if dem dey do am for account, because if dem dey give job description, you no go be ambassador for Equinoxe and then you call me say make we knack tori. I come, I tell you say ambassador, come stand for here, na me I go coordinate this activity for this afternoon. So I beg say make dem try, if job description no dey in place, make dem give am. But if e dey, make we try for respect our limits dem when it comes to job description for do our job. Yes, Mr. Ambassador. You know say for this country, to an extent, I dey over respect President Paul Biya, because President Paul Biya na some very good politician. Good politician, why? Because Mr. Atanga Nji na a missionary. Missionary say dem don appoint yi at this particular point in time on a mission for this country. Thank you. And Mr. Atanga Nji, as a mission in this country, na a sacrificed man wey at the end, e either be a hero or maybe dem call Ndumbe, make e take care of yi. Because we no dey understand. Just after the election, contrary for things dem wey happen for the field, e press conference, e give another information. You understand wetin dey happen? E know wetin wey e dey do. E dey see petrol, but e get matches for e hand. E know wetin e dey do. Then later on, wetin e go try go Northwest and wey go Southwest, wetin e talk? E say dey so, at this particular point in time, but the solution don already be drawn, people don already come back, dem don already start undergo their normal activities. Those wey dem dey exile, wey dem dey maybe for bush, dem don start come back for their houses dem. E no even make up to, as e just leave for that place, 2 hours later, na for one na Bapanya. Baipanya. Baipanya for Ndian, dem burn houses dem. Well, Ekumbe Balue, dem burn houses dem wey just comot for dey talk say everything be okay. So the person na a missionary. We just, a person wey e go want for follow yi blindly, e go know place e go take yi. All right, since we get small time for we for go, as we talk, e be dey na one wey we get for look inside this palava for vote wey pass fine fine. Sabi say Oga Atanga Nji sef sef, e be dey for Southwest, e be nyati enter for Buea, e go too for Kumba. But plenty people dem decry say e waka wey e make am for Southwest, e no reach place wey the thing dem dey pass. E talk say make people dem turn back for house, as wey e just talk, Mola Jules, but thing dem dey so so pass for dey. Now we dey ask na big question, this chapter for Northwest, Southwest, we get place dem like Kwakwa, Ikiliwindi, all that place dem wey dem don burn house wey people dem no dey dey. E dey talk say make people dem come back for house, but people dem go come shidon for wuside? So when you follow this e waka for Southwest, e go meet up okada people dem, e dey with e peace plan. Plenty people dem talk say na the same that peace plan wey people dem be waka with am last year, wey plenty people dem die. So wetin you fit for talk for the waka short before we comot for outside? No, na I go consider yi for be na a comedian. E just make people dem make dem laugh. Because you no go go for that side, say you dey hold peace plan. Then beside you, people dem dey well armed. How those people dem dey for bush, wey dem be vex to come towards you? Wey you sef, you be protected. Wey people dem be well armed. Dem dey tell dem say make dem come for, no. E don choose the wrong moment and the wrong place. E for first ask even the traditional rulers dem make dem go meet the population. Already sef dem know the content of their cry. Na say dem need a dialogue and maybe federalism or thorough decentralization. You go start na from there, call dem for a dialogue before you sef you wan come say, okay, we don hear. Or maybe if President Paul Biya take first a decision wey fit appease the situation, then you now, you go now for dey talk say, okay, na since dem be nominate me, dem be appoint me as territorial administration minister, wey I see president, e don take this kind decision. Na why that e come now, make we discuss or find a lasting solution so that those dem for bush make dem come back. But nothing. You go for there with your army boys, dem tell dem say no for television, say no, everything be okay, dem already start come back. How? Wusai images dem? All right, Nji Jespal, so for this chapter, you get some few time too for talk, as we dey almost comot out of time. Yeah, I think say as we don see am, e be go in for one man show, and I fit talk say that one man show don pay, because if you send pikin for mission and then e go come back, you move yi, you appoint yi for a position wey be bigger than wetin wey be dey occupy am, e show say e don do a good job for the mission. But now, good job in which sense? I think say you dey work for the people or you work against the people. So whatever be the case now, whether e hold peace plan or whether e go take holy water even from Reverend Father waka spray am everywhere, e be very, very difficult say if you take powder in a quantity like this, you blow am for air, e spread. And then after dem tell you say make you collect back all that powder at the end, make e be for that quantity wey e be, make you do am. That pineapple, e be very, very difficult. But if we find am very well, e be don already take the powder, blow am for air, and then e be very difficult for fix wetin wey e be don destroy am. We get people dem, dem don lost their souls, et cetera, just because of the information wey e be pass am over. If e be give the right information at the right time, like we no for dey for this particular position wey we dey for this crisis inside this country. I think say one first of his kind wey dem don appoint somebody from that region for that particular position inside this country. And I dey come now for make me understand say, as our brother don talk say e be dey for a mission, and that mission don give yi a fruit for yi and yi family. Because at the end of the day, dem think say dem don give that position for the region. I be sorry say if that position dem be give am, say dem don give am na for the Anglophone regions, then dem don fail for the mission. But dem don give na Mr. Atanga Nji Paul and yi family that position. I think say I go fit stop for that position. All right, na so too we too go finish am for this side for Equinoxe Tori House. Today, e be dey na the last one for the month for March, number 3 month for 2018. We dey salute Tanda Nditefe, notable, wey dey hear we for that side, so for Bonaberi, for Grand Baobab side. Now, maybe I wan say big thank you for you, President for Ngemba and big man for One for the Road, for your time wey you get am for we today. Yeah, I dey salute all man. I think say I dey for here today, say make we knack tori, we don knack am very well, and small time we dey kam go. So today for evening, I dey call all man say make we meet up for One for the Road for Carrefour Music. So for say we fit shake am how we don ever dey shake the traditional part of it for our Northwest side, the Botse dance. So rendezvous for 7 o'clock, and I dey salute all man, especially our brothers dem wey dem don take their time for say make dem stop see how we go knack this tori. But I beg we say whatever we don talk for here na say make country go before. All right. Mola Jules Nana, thank you too plenty. You be dey for your rest time, but we move you for it now. No problem, Mr. Ambassador. At least ever since I dey Douala here now, and presently I talk say happy birthday for my two daughters, Vanel and Karel. Okay, happy birthday for Vanel and Karel. E comot too for Ambassador, eh? So, people dem wey dey miss am for this afternoon, people dem dey miss am for Saturday, Sunday, make wuna no forget, wuna fit so so follow the program for 8:30 for morning time for Sunday. So we dey talk happy Easter for people dem for outside dey. Make wuna hold am tight for outside.